Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Orasyo amin papagayam. Ti pakasarita ang iintay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Marta. Adinan kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kapilitan na simuro takin ni Roland. Gaputa masikuga kon. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Marta. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lukas na. Sikat ay nakailaw-anan ni Roland a waitress. Apay nga ka dito'y balay na, ha? Ma'am. Iniawid nak ni Roland, gaputa masikuga. Nagpuskol matiro pa man niya. Sika, anaam-am mo na lang itimay sa nga inuman? Ha? Nagpayawid ka kang kuana? Sika, amay isa lang ang waitress nga awan nagadalan na. Anya? Among ka di, nga dan fiancé ni Roland. Kat siyak dayta. Ni awan na sasauna kanyak, ma'am. Pres, among itan. Iso ano mabalin? Pumanaw kan. Anya? Sige, alaam dagiti kawas mo. Tarumor kan dito'y balayda. Mamirmiraot! Walayang ka di pa'y asyak amis mo timangulod kan ka, ha? Di ko na ni Roland kanyak. Ang naadak dito'y balayda, aging gay ti Jack makapagpasngay. Jack maguston ti panagnaod mo dito'y balayda. Awan karbang ang agnaod dito'y. Pasensyakan, nga saan asikat itong palag, no dikat ni Roland. Aday ta, Roland. Mangan kan, siya ka mismo tinagluto iti sidaan. Sige. Ala, mangan kan tayalan kay ti Danon. Sika. Nangan ka din? Mga naktulat na numabisinak. Bay-bay am ka diti sa lunat mo. Idinto tagdadagsin ka. Saan pa'y amabisin? Ala, tagtugaw ka. Tagsango ta mga. Diya kahit amabisinan ka. Nang runa, tagdadagsin ka. Nunan paskan ang nagitalimanak dito'y kusina. Ingka aglaban. Nagadudag iti kortina anasken alabaan. When, madam? Hoy! Garang gandyang. Inayon mo alabaan dagiti murang ko anaurno. Sige, ma'am. Ha? Kasta ti may parbankan ka. Ti agbalin akatulong dito'y abanay. Maawatang, ha? Nasayaat mo't tainyawid na ka ti anak ko. Tapno adda agpaay ababaunan ni. Kita ti kinapuskol ti rupa da ito'y agarang gandyang, mama. Di ka unay, iha. Amangan do saan ang makaanos kat pumanaw. Awanton katulong tano kasta. Oh! Wanyag pa'y sumama. Okay. Oh, Marta, ingkan aglabawa. Saya atom ti panaglabawa. Ay, asik ka pa'y. Tababaunan ti kayarigam iti daytoy abanay. Nasaan ka kumaagarang gandyang nga agraraman adayo ang mapasamakan ka ti kastoy. Kasta kong itibanog ko ang naglaban. Nagdadagsan na ulas kan kortina ti linabak. Sapay saan akayat ni Madam apaaramat ti washing machine da. Kastoy katilatan. Agan ano saklatan dito'y balay da, Roland. Hoy! Apay anak katugaw kapayla dito'y. Nalpas ka ka din ang naglaba? When, Madam? No kasta. Mapankan ijay kusina tagluto ka. Kaimasam ti sidaan alutuan. Sige, Madam. Ngamsakbay na. Ingka mangisagana iti meriendami kan ni Delia. Tay-tay pa'y amabisin kami.
Uwan, madam. Insapwag mo matun kanyak tilinaon ti baso, ma'am. Ha? Kasta ti kaya rigam dito'y abalay. Umay ka! Tibok ko, ma'am! Idumudong ko tinupang di tayo isaan! Anya ti bagam. Rabiin. Kahit kung ti maturog. Nabannog ako na ititrabaho kay opisina. Roland, mabalin ka di nga oray sana kung ngagnad dito'y balayo. Anya? Agawid ang klaangan ni Diyan lugar mi. Kasanon? Masikog ka pa'y matngarod. Di ka agdanag. Ay wanak ti sikog ko. Apay adi mo kayat dito'y balay. Kumpleto ti makan dito eh. Amok day ta. Ngam ijay probinsya. Ado ti presko a prutas ijay. Presko madagit ti prutas dito'y balay. Takanayon nga umay aglako dito'y tay suki ni mama. Roland, saan na nga'y ayatan saan ka di? Isong awan serbiti kandak dito'y balayo. Adaan ka pa'y narodan iti fiancé, saan ka di? Dahita sikog mo ti pampanunutag. Kayat ko anasalon at nga ipasngay mo. Kas itinakunak, saan ko abaybay antisikog ko? Siyak ti matungpal, saan asika? Roland, patyang kata dagiti ibagakan ka. Nganya, Amang ano daktakas ti mapasamak dito'y sikog ko no agbayagak pa'y dito'y balayo. anya? Marigatan akong dito'y balayo. Gaputa inal daw ang mabambanugag. Rabi ila ang ti panaginanak. Anya ti kaya't masawan? Nalablabas pa ingang babaw ng ti pampamayan kanyak damamam kan ti fiancé. Kabilan nakpay ti fiancé. Kasaritak ida inton bigat. Saanan anaskan nga agtali na agdakpay dito'y balayo, Roland. Agpas ngay kapay, sakbay apumanaw ka. Saan anadlaw ti ina ni Roland kan ti fiancé na arimwanak. Adamat tan urnong ko. Inor-urnong ko dagiti kwarta ngayon intad ni Roland. Sana ka marigatan. Gaputa damat kawadwadan na. Umdas na usarat nga ganakak. Kan pagpuunak iti basit a negosyo. At nagsardang ako siya iti batog ko. Umay kalumuganan, Marta. Ni Peter. Umay kalumuganan. Wan, kat agyaman na ka. No kasta, saan nga mo ni Roland apin manaw kay Jay Balayda? Di nak namin palubusan a pumanaw. Isuhas, saan kun nga impakada? Kan saan ka nagpakada iti fiancé kan inana. Iti dayta nga inaramid mo. Maawata, asaan anasaya at itrato dakan ka? Ay ayatak ni Roland. Kat maigturak ti amin arigat nga ipalpalak am ti inana kanya. Ngam, amkak nga amangan lumadaksan to'y sikog ko. Isa, nasaysaya at agawid ako ni Jay lugar ni. No kasta, agawid ka itan ni Jay lugar yun? Juan Peter, mabalin ka di nga itulod na kay terminal ti boss. Sige, itulod kan, aging kay Jay lugar yun. Nagmayat gayam dito'y lugar yun. Presko pa'y ti angin. Juan Peter, agyaman nak iti panangitulod mo kanyak. Awan anyaman na. Gayam ko ni Roland. Iso at tinulungan ka. Tangay malaman. No bigat ka lang nga agsublay jay syudan. Amok anabanog ka nagmaneho. Sapay nagadayo dito'y lugar mi. Sige, nukas tati ko nam. Kasta gayam din napasamak. Kunaklakit din si katikayan ayat ni Marta, Barok. Saan, Nana? Basol ko dayto'y anapasamak, nana. Kad kasano nga rudan, agpas ngay ka na balasang. Awan ang nyaman na. Saan ko apagbabawyan to'y sikog ko, nanang. Naragsaka, kaputadan ton anak ko. Ala anya ngay nga rod.
Babaero talaga ni Roland, Marta. Ngam itala ang anak kasikog. Peter, Si kalaang ti amnap anak sikugan na. Ala, bayam nga roden day alalaki, Marta. Lipata mo saan aseryoso kan ka? Iso alipata mo. Oh, kasano? Agsubli akon ije syudad. Ay wanam ti salunat mo, Marta. Wen Peter, di mo latan masasaukan ni Roland nga dakon dito'y lugar mi Sa bagay, maamuan naman kan saan. Awan bibiyang na dayjay. Kaputa sa anak mo't ngay ayatan. Ngam masiknan kan ka. Gaputa masikog ka. Tisikog ko lang tinapatagkan ko na. Nupay kas na. Pagyamanak lat na. Ngam, naamiris ko asaan arumbang amaamuan na tiayan ko. Ta sigurado, yadayunan to tipas ngay ko. Sa bagay, kasta ti plano na talaga. Ngam, jak itulok akas na. Uray bak nang da. Saan dan to amayadayo kanyak tipas ngay ko. Nakaturugan day tanak mo. Isu nga impaydak di takrib na tanabanugak anang ubananang. Maysan atawan ti anak mo. Ay naimbag ata lalaki. Apay ko mano babae, nanang. Kayat ko ti lalaki atak no makatulong kan ka. Ngam sa bagay, lalaki man kan babae. Naragsakak lata, tadapok. Ay sayang, no si bibiyag pa'y kuman ni tatang mo, ay maragsakan kumama. Nanang. Ande, adalugan na nagsardang di tabatog. Asino nga tati akinlugan iti dayta? Amang ano sa nga ili ti karuba Inak man tanawan di tatawa. Ha? Ay, Marta! Ni Peter! At nakadwa na alalaki! Kumusta kan, Marta? Kumusta ti anak ta? Pasensya ka na, Marta. Diya ko nalakdan ti bagik. Anang ibaga ka ni Roland nga adda ka dito'y lugar yo. Peter. Ati na sayaat. Agsarita kayo adwa. Sige. Surutat ni Nana kula sa dita parangan. Panawan kayo, pay. Mabalin ka di akita ti anak ta. Impan ko iti silid mi. Tadyak kaya tamalukag titurog na. Marta. No imay ka. Tap niya dayong kanyak ti anak ko. Mapaay ka lang. Gapot tadyak itulok. Matayak pa'y nga umuna. Sakbay ang mapasamak dayta. Saan? Awan panggap ko amang hiyadayo iti anak ta. Saan ka di akas na ti panggap mo? Kayat mo idi nga ipasngay ko ti sikog ko. Tas ikatimang padakkel kan ko, ana. Idi dayta. Ngam sanitan. Diyak kayat tiriribok, Roland. Baybayan na kami ni ti anak ko. Adaan ka matan ni ti fiancé. Kat nalabit nga dapayan anak niyo. Saan ko akayat ni Delia akatakunay na itibiyag? Nang namnama ang masarakan ka matlae. Kat baliwan ta timang rugi. Ay, saan apa nagayat dayta, Roland? Idi pimanaw ka. Sinapsapur ka. Aging gaan na awanan ako ni tinamnama. Kanayon ak ngagbartek. Gapo iti dayta. Nabaybayak ti salunat ko. Dayta ti gapuna nga impudno ni Peter nga amuna ti ayan nyo. Ay, Kat umay na kayo gayang paspasyaran dito eh. wen. Nagpalinan anasingad na pagayam ko ni Peter. Marta, ikan nakitingon daaway ko ang mangayat kan ka. Nang runa pa'y taadan anak ta. Ay, Umakarak dito yung lugar yun. Mangipatakderak dito iti negosyo. Tapno saan tayon nga agiin na tayo.
Ikam iti gundaway ni Roland, Marta. Kat patsik ang naragsak kayon to. Peter, Awan dan iti fiancé na. Iswa na paanan iti abroad. Kinasarita nakmat idi ni Tita Susan nga ina ni Roland. Ano kumamasarakan na ka ni Roland? Agkid daw kano iti pambakawan. Rinang ranggasan na kakano idi. Kat ikiddawan na dayta iti pambakawan mo. tsaka mo ti sawag ita, Peter. No ita, jak ayatan ti agdarasudos. No talaga ada kami ka ni Roland tinay kari iti tunggal maysa. Da kamin tulat na. Di ka katipay mapan maturog, Marta. Ang mga no agriin ti anak mo katagsangi. Narnaganan, nanang. Apay, anyaya ti pampanunutang. Ni Roland, nanang. Anak, mariknak anapod no ni Roland itinbaganakan ka. Akayat na ka nga ikalaysa. Nanang. Ngam adakan ka day ta anak ko. Panunutang anaimba. Marta, adoy ti alahas nga isagot ko kan ka. Nangina dayta. Adakan ka no ilakong wano aramatan. Madam. Nagpilit ni mama nga umay kami dito yung lugaryo. Tapno makita na ti anak ta. Pagbabawyak ti kinaulpit ko kan ka idi. Pakawanan na ko, Marta. Sapay ko nga, taging gaita, kat ay ayatan pa'y lang ni Roland. Kat numabalin, akalay sa kayon. Ha? Paikalay sa kakadikanyak, Marta. Kayat ni Roland nga ang naudan dito lugaryo. Tapno saan kayon nga agsina. Ano kasta nga rood? Dito uyak matan nga ang naahad. Ha? Pangaasim, Marta. Paikalaysakan iti anak ko. Naragsak ti ending to'y pakasarita at Mr. Lonely. Nagkalaysa kami kini Roland. Kitita, itultuloy kumaten ti agadal. Takayat ko ang maipalpas ti panagadal ko. Naragsak kami. Ket pagyamanak unay dayta iti Dios. To'y pagayam mo, Marta. Agyamanak iti daytoy apakasarita ang pagayam Marta. Ket agpaay daytoy nga adal ken inspirasyon kadagiti naayat adumdumngeg. Ala, sabay la kumatag tultuloy ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan ang Marta. Adi na kaya't apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Leonard Ributaso. Kan musical scoring Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinaga na Trixie manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagbaligya kag paiso iti tarigagay ko ngem sa anak ang nagbalin anaragsak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Trixie dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ito maminsan, amukan ka ti may sapay agayam ko diti pagadalan. Iti kasta, talo tayo nga kukuyog. Dulakit di, agpapada ti vacant tayo. Ikunamkit di, among kanya. Tapno adakad kaduak no kastaan ni Fidel ti kaduham nga aglan. Apay, saan mo akayat amam-am mo ti daduma friends ko? Kayat ko, nasakit tinakam ko nga dan boyfriend mo. Ngamin,
Kaya't asaunday ta. Adun ti oras mo para kenkwana ngam iti siya. Sorry ha. Amok ang nagtulag ta, nga awan pa'y maki-boyfriend ka data. Ngamdat nagtirik na ka ni Fidel. Iso asinong bata ko. Ay, kaasi akmot. Ay, awan pa'y mat namin pakarik na ak iti ayat. Anya akaasi nga'y bagbagam. Iso nga rod ako nak, ayam amo ka ni Roxanne. Ay, Roxanne gayang tinagan na. Nagan na laangan. Napintas. Wan, talaga ang napintas ni Roxanne. Ngam, awan pa'y boyfriend na. Iso akayat mo nga agbalin mo't a friend ko. Tapadak na awan boyfriend na. Ibirbirokan ka nga rod iti friend mo. Tapno adamot kat kadwam, no kasta ni Fidel, ti kadwam. Sige man langan. Yang among nga rod kanya. Imbag man, ka-intext na, agpada taabakan ti ita. Ada kayat ko nga ipadamat kan ka. Anya da ita? Adan boyfriend ko. Agpaiso? Asino? Ni Fidel. Agpaiso? Among kadi nga ado ti amok nga ag-crush kin ni Fidel. Talaga? Wan, ngam aging galaang mat iti crush. Diyan ka mo ang nagaram-gayang kan ka. Sana kami na nagis-istorya kan ka. Taman manotamot nga kita. Kasano nga min, saan tamatan nga agkaseksyonan? Kaya't ko kumaayam amukan ka ni Dalen. Friend ko matlaan. Mabaling ka di? Apikit din na saan? O sige nga. I-text kan tulat ta. Sigurado ka kadi iti dayto ang desisyon mo? Wan. Apay, agbabawi kan? Saan mat? Nga magnervyosa klaen. Kasanon, no saan nakakayat ni papam? Apay ko maasaan. Nasingpat ni papa. Idi imbagak nga adan ka ayan ayat ko. Isopay tinangibaga ayam ammo. Kasanon no adda akon ijay. Kat ibaga na. Asaan pa'y ang magbalik? Ang makiayan ayat ka. Nakarkaro no saan ka nga agpakita kan kuana. Tas saan ka kanu anapudno kanya, no saan ka nga agpakita kan kuana. Ala, makamuditan. Ay, saan ka nga min amadanagan akastaa? At daak mat akadwam. Sigurado ka napudno ka iti anak ko? Uwan, sir. Saan punto alok punti anak yo? Mabalin ka di amaamuan. Nuan niya ti trabaho dagiti naganaken ka. Ninanang at tagibalay. At da istora bambantayan na. Kati amak, may sa forman. Okay. Ti may bagak kada kayo. Agadal kayo pa'y nga umuna. Sana ga po ta mapalubusan kayon ang makirelasyon ket aramiden yon ti kay kayat yon. Uwan, sir. Ikari. Respeto ti anak yo. Anya matima ko ng Trixie. Apayasaan ka mata na matagtagari. Dumdum nga gakmat iti tungtungan niyo, papa. Kat ikarik. Lipasak ti panagadal ko. Saan kayo amadanagan? Tatong palak dagiti karik kada kayo. Dito'y ka namang rabi, Fidel. Saan da ka kadya sa pulin ni Jebalayo? Nagpakadaak ka ni nanang ko, sir. Amuna ka din nga takayan ayat mo. Uwan, sir. Naibaga kon. O kailangan mo't kadakwada. Basta saan ko kanu abay-bay anti panagadal ko. Nasaya at mat, taagpapada abakan titi oras tayo ita. Mayam amo kayo iti tunggal maysa. Dalen, isa ni Roxanne. Roxanne, iso ni Dalen. Hello, Dalen. Kanayon na ka ang maistorya ni Trixie kanya. Anya nga itis istoryaan na may papan kanya. Nga awan boyfriend ko. Saan? Ti ko na si kan tinangisukatan na kanya. Ngamin, agkaseksyonan kayo. Imbreak na kon, ta saan kami nga agkaseksyonan. Imbreak nakmatan. Insukat na kon kan ni Fidel. Anya kayo ka di?
Uray anya pa'y ti mapaspasama. Saan kayo nga i-break anya? Agagayam tayo latta. Talaga? Siyempre mat Ay, mabit lang Sungbatak ni Fidel. Awisam gito'y. Takayat mi ama-am mo ti boyfriend mo. Urahin tayo biita ni Fidel. Imbagak na umay diti kantin, takayat yung ama-am mo. Saan ko pa'y ngamin anak kasango ti boyfriend mo? Apagbiit laang ang makisango kada kayo. Agdardaras ngamin. Pagbigyan na kayo kanulaan. Anya pa'y nga rod ngay. Agselos ka man ako nakon. Hello, ladies. Oh, aday tamat gaya man ni Fidel. Agtugaw ka, Fidel. Tayam amukan ka dagiti friends ko. Iso ni Roxanne, kan iso mat ni Dalen. Hi, Fidel. Ay na, nagugwapo ka man gaya man iti asid. Thank you. Nice meeting you. Sapay ko nga, ta saan mo apagsangitan ti gayam ko. Saan ka madanagan? Tadyak ko pagsangitan tigayem mo. Agyaman kami tainik ka na kami iti oras, tapno maam-amuda ka. Awan anyaman na. Oh, kasano? Panawan da kayo pa'y dito Pasensya kayo na. Agdardarasak namin. Pasensya ka na. No saan ta mabalin nga ikuyog dagiti gagayem mo iti panagpasyerta. Kaya't kung amin adwa talaeng. Naguna, katumadanin ti sembrik tayo. Kailiw kan tulakit ti. Okay lang. Amok ang maawatan dakman dagiti gagayong ko. God, anya nga ti aramidam inton sembrik. Tulungak ni nanang ko iti store na. Iti kasta, makainanamat. Siga ngay. Awan, agkulong ijibalay. No addan to oras ko. Agkita ta, oresag paminsan. Wan Apay nga taas saan matan nga agchat-chat kanyak ni Fidel. Naka-online. Ngam dinak man na malagip ako mustaan. Saan ko mat nga i-chat? No saan nga iso ti umuna? Makamo itibiyag na. Alangan asyak ti umuna amang kumusta kan ko ana? Apay akaslasaan ka makatal na, Trixie. Pag na, inton kuhan, kita am ti cellphone mo. At di ururayan nga awag. Awan, papa. Malasin ko iti rupa. At di problema. At problema yung kini Fidel. Awan mga papa. Ngam, saan nga minan nga chat-chat kanyak? Ang mga nubisi laeng. Mabali na kasta, papa. Namiss ka, gayam. Medyo atidugmat ngamin di bakasyon tayo. Uray siya. Namiss ka mat. Kat, kumusta kayo matengkan ni Fidel? Jakman amo. Manipod i-disim break. Manmanon nga agchat kanya. Oh, di sikat di mangichat kan ko na. Iso ti rumbang amang i-chat kanya. Ngam no saan na ko napagan ano? Anya ngay nga ron. Sigud ka di nga iso ti umuna nga agchat? Wen, nagbaliw matan. Nagbiit kayo pala. Nagbaliwan adagos. Dayta nga ron ti pagsiddaawa. Trixie, pasensya kan ha? Saan ka makadwaan nga ag-lunch ita? Agkita kami ngamin ita ka ni Antik iti kaasitgan a restaurant dito Ay, amang ano kayat mo gayam ti sumurot? Saanan? Ijayak tulatan kantin amangan. Padasag nga i-text ni Roxanne, ta iso ti kadwak. Okay. When gayam, ni Fidel, saan kayo ba nagkita? Bye-bye amon da siya tao. No saan na ka malagip, makamon itibiyag na. Ano sa kuntimangan asisya? Saan mat ang makaumay ni Roxanne? Ada ka nung importante apapanan na. Nidalan tayo mauawag. Apay nga ta. Sungbatak.
Hello? Trixie, saan ka kumamakmaklat? Itibagakan ka, ha? Anya dayta? Dito'y restaurant nga imayan mi ka ni auntie. At dito'y daroksan kan Fidel. Ha? Nag-sweet na. Agsinsinubo da kay. Ay, sigurado. At da relasyon da. Anya? Iso matlagayam. Maawatak itanti amin. Iso matlagayam asaan na kun apagan ano? Insukat nakmat gayaman. Nagbiit mat tanti pa nakaumam kanyak. Anya ka din tibagbagam. Saan ka na umakan ka? Pakawanan na. Doon nasulisugak ka ni Roxanne. Ngam si katipod nung ay ayata. I-break ko ni Roxanne para kan ka. Saanan? Ituloy yung tinagkinawatan nyo. Saan kan akayat? Diyak ni nang nama akastoy ti aramitam kanya. Saan? Pang-asim. Di na ko may break. Sikati kayat ko, Trixie. Nupod no nga ay ayatan nak. Saan mo ang maaramid kanyak ti kastoy? Para da iti panangagaw mo iti boyfriend ko. Nukas na, amumon. Sorry, Trixie. Ngamjak mabalin apalabsan ti gundaway anak kaasidaga kon kin ni Fidel. Nabayagan nga agayatak kin ni Fidel. Nga oray ang mo, boyfriend ko. Sorry, day talaan ti amok amay baga. Kaasi ka mat. Amok asi ka tinanggargari iti boyfriend ko. Kati may bagag. Oray kabukbukuda mo ti inagaw mo ang lalaki. Awanan kayo itipain. Nagsakit dali. Masagsagtanak matlang ang makakit-kita iti post ni Roxanne. Naragsagtang agoy ko yung ka ni Fidel. Nasakit tinagam ko. Saan mo ngamin akit kita ang dagiti post na I-black moon. Ay, awan serbi ti gayam akas kan kuana. Sana mabalin. Tiyan niya. Asyag kagbalin na nakakaasi. Hindi to tagragragsagda. Anya ti aramidan? Urayam no anya ti aramidan. Ay, friend, saan ka nga agar aramid iti pagdaksam? Laglagi pam. Umadanin ti graduation tayo. Agyaman at ta sinumbatam ti awag ko, Fidel. Apay ninawagan na, Trixie. Taka di baga. Kumusta ka? Inawagan ka? Tadyak gayam kabaulan ang mapukaw ka itibiyag ko. Kunak no kabaulan ka lipatan, ngam saan gayam? Kunak namin no saan na ko nakayat. Ngamita, duman mo ugot ka ngay sublita ti relasyon ta. Nakasaganak ang mga ibring ka ni Roxanne. Agpaiso? Wan, di mat kinunag, asikat ay ayatay. Saan lang kami nga sumartang agjat ni Roxanne? Iswakas siya tinapasama. Among nga dang bason ko. Iswag kindawa iti pagpakawan mo. Nukasta, aramidem nga ron tirumbang. Makibreak kan ni Roxanne. Anya ka di tinaramid mo? Panagkunam ka di kat nasaya at dayjay nga inaramid mo? Kasta ti amok ang makapalag-an itirik na, dalen. Panagkunam ka di kat agtal na ti panunot mo iti kasdyan nga inaramid mo? Panagkunam ka di kat agragsak ka? Diyan ka mo, basta tinapatag ita. Napagsubli ti sigod ako kwak. Ita ti aldaw ti graduation nyo. Rumbang ko manaragsak ka, iha. Diyan ka mo, papa. Kunak nung naragsakak, iti inaramid ko. Ngam saan mat gayang? Ang dalata iti panunot ko. Ti panangloko kanyak ni Fidel. Amom no apay akas tatirik na iha. Papa. Gaputa saan na panagayat ti adda iti pusom ita. Nudikat panagibalas. Anya ti rumbang aramida, papa.
Makibreak kan kini Fidel. Lipatan mo tinapasamak. Tapno agtalnan ti panunot mo. Anya ti plano kita? Tanalpasan ti graduation. Ag-abroad akong dalen. Nakibreak akong ka ni Fidel. Agpaiso ti ko ng kanya. Saan agtong agragsak? Kanayon lata mapampanunot ko ti pananglo ko kanyak ni Fidel. Husto ti kasta nga inaramid mo, friend. Lipat mo day di apasama. Kat sakay la kumaa. Tadinak to liplipatan no addakan iya abroad. Saan kanto ang malipatan, gayam? Nagbalin ka anapod no agayam kanya. Oray may sa tigayam ko. Nukaskan ka. Ita, natalnan ti panunot ko, nga da dito'y balasyo taaw, Mr. Lonely. Agupat atawan kon dito'y, kaya't nadamag ko, anang asawa maten ni Fidel. To'y pagayam mo, Trixie. Agyaman nakpagang Trixie iti deto'y apakasaritaam. Kaya't timakunat, saan ada kayo tinaikari iti tunggal may sa akin ni Fidel? Ala, di mo lata seraan ti pusom, iti sabali manen nga ayat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pandakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Trixie, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely, inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, computer recording technician, Leonard Ributazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinaga na Diego, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sa dutak, ngem na sursurok mutlaeng tinagtrabaho. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Diego. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ayabak ni Nico dito'y balay. Iti kasta, ada katulong kami jitalon. Nagadong ngamin ti anak ni Manang Anita. Isa nagtungtong kami, nga ayabak ni maikadwa nga anak na. Tapno ada katulong am. Sadot mo't ni Diego at tumulong kan ka. Amok amarigatan kamot tandag may sangag talon. Nasayat man, tapno sana siya kakanayon ti ayaban nyo, jitalon. Laklakayan kan, gabawan ambom nga obra. Alaman nga ron bakit? Ayabam ni Nikaw, paring nagagit at tumulong ka data. Agluas ka no inton bigat. Saan nga ginlalastog dito iday dyan? Ta sana mabalin kanyak tikas dyan. Ay, saan mo manin nga igaraw ti kinabarumbadaw mo sumangpet di kasinsin mo? Si kaganti ipagbagadana ng akasinsin ko nga umay agtrabaho dito balay. Ha? Apay nakiktot ka? Agtrabaho ko na? Apay hindi mo kayo agtrabaho? Unak man, may sutiin mayam dito eh. Tisaritaan mi ngamin kadaan ti Aurora. Umayak agyan. Katulungak ni Uncle iti talon. Kat no adda kita iti maymula, ibingayan nak iti tangdan ko. Apay patangdanan ka pa'y lang ay. Dito'y kamet ngagyan. Dito'y kamangan. Itapanawan. Adu ti master kan at trabaho. Libre ti makan kan pagyanan. Adda pa'y suldom. Basta ka di? Sika. Saan ka kadi asumursurot ka ni Uncle Ije talon? Basta dutak. Nagbambanugak lang. Mga anak mo't uray siya agtrabaho. Una, ngamawan mo't bukod mo akwarta. Hindi talang ha. Pag tumawatak ka ni nanang no kasapulak ti kwarta. Basta saan lakit di akanayon na agungot damit.
Kaano na kaya sumbatan, Carmen? Nabayagan nga gararamak kang ka. Yung di nakmat sumbatan. Ay na, Manong Diego. Mabiyagnak to nga tando sikat ti pakiasawaak. Apay kidinasahan. Agmay may sak nga anak. Siya ko tagtamid iti amin asan ni Kwame. When angam sadot kamot nga agtrabaho. Uray nga lawat ti talon nyo no saan mat amamulaan. Ay, awan Ay, when gayam. Asino dyan nakita kakadwan ni tatang mo nga agmulmula? Kasinsin ko. Mamirmiraot da. Tado da nga kakapsat. Iso na imay makipag na dito balay. Uray mamirmiraot ti may sa atao no nagagat, sigurado, agprogreso ti biyag na. Saan man ati kasinsin ko ti pagtungtungan ta. Ti kahit ko maamuan kang kay ta. Madamat la pag-asa. Masama kami inton bigat, tagapit kami. Sige nga rod lakay. Kapapaan ako ni Diyo kusina, inak agluto. Sige, bakit? Tata, umayak mo't makiapit. Maapit ko kukwak. Apay, timulong ka anagara daw. Timulong ka nagmula, kas kada nagsibawg. Tapno ko na mga dabingay mo iti apay. Wala nga siya ti anak yaw. Umdasay napakpakaninda ka. Di mat imbagakan ka at tulungan nak iday ti trabaho. Ang man niya tinaramid mo. Ha? Sadot kan tupay. Ano kasta niniko ti ibingayan niyo? Makipagnanaadla dito eh. Pakpakanin niyo pa eh. Ada pa ibingay na. Uwin tabay ayo akin kwa na. Tanagagat nga trabaho. Sino may timayat nga agagay nga awan ti maganap na ngay. Nagswerte higit din. Diyo anak, madapay lang bingay na may. Anak, ti kamsat ti inam ni Diego. Kadaraan mo't laeng. Iso nga awan, ti sabsabalay. Nagadumot ti abasto tayo ginadgatang yun, tata. Adun sakit di tinaglakwan nyo Nakatsamba kami kininikaw. Nangina ti preso tinatang ita. Aurora, isimpa mamin na ito ginatgatang mi. Italaeng man na makaigam tayo iti dakila kwarta. Iso nagpalingki kami ni Tiadaw. Niko, agidulin ka latay ti kwarta, ambaro. Agurnong ka, iti kasta, ada bakakit kita am iti nagbambanugam. At dapay mo't nabati, ante. Kan nakaipaw itak mo't ng kadananan. Nasaya at paglaro, tamatulungam dananang mo. Sa nabalay. Dandani manin maapit dagiti daddo maamulat At danto manin bingay mo, baraw. Sige, panawan kayo pa tadda pa panak. Saan ka na pumanaw? Taagluto akong Jigo. Manganta yun to. Mangan kay latan. Apay, anak ko, umay ka dito'y pagnanaadak si ka, Diego. Takayat ko may baga. Di nakpadpadasan ng arman. Taka mga numadanog ka. Apay nga arman ka. Ambom ani Carmen ter arman. Nasaysaya atan, ginalawag. Ita, anya ti masapol mo. Agwa. Dahito yung amin, dagos mo, tikasit gan iti talog mi. Kahit, anya ko may ito. Idawak iti pabo. Inton agburasak iti mula mi iti rabi. Idiretsok dito ya. Alag to iti parbangan. Di ka madanakan. Ikang ka, iti kaslaaba, iti burasa. Dahi talaga yan. Apikit din na saan. Tangay sandak mo't lang ikan iti bingay ko. Kasdayan ti araminak. Unak, iti nga buras. Di damot siguro madlaw ang maksayan ti bunga dagiti mula da. Makadominggo pa eh. Mabalinto na burasan dagiti bunga ti mula da. Bakit? Kasladay mo na nagburas kadagiti mulam ya sitaw. Pagkunam akasta. At datugaw, nakita mi ijay. Asino kumangay, matimapan agburas kadagiti mula o tatang? Dahita nga ro, ti pampanunutek. Asino nga takyag tatakaw dito'y lugar tayo?
Ita lang ang napasamak ti kastoy. Uncle, saan matlaang nga umasinso no asino man tinagtakaw? Gaputa pag numnumaran na, ti saan namot ang nagbambandan. Uy nga raw, sak palaklakayanin ti takawan na may. Ikarkarigatak tupay ti agtalo no ray lakaya ka. Uncle, imbagak mat ngamin kada kayo asyaklatan ti agtalon. Tagudwa tayo iti biro. Ang di yung magkayata. Birukin mo't lang ti bagit ti trabaho. Uray tanalagan lang mat dagit ti trabaho. Tasi kamot ti mang trabaho ka dagit ti nadadagsay. Oh, panagraraupan jengaw. Amang ano kayat mo ti tumulaw. Tapno adamot mabingay mo nga irek nga ilakaw. Nasakit ti sikat ko. Jak makamula. Jak makaarado, tatang. Di ko namkit day, sadot ka. Kasanukan tulangay nin tunawan kami na naganak mau. Ilakok ko ti sa nikwayo na. Tapno da kwarta. Agnegosyo akton tapno jak talon. Ay. Saan mo nga ilaklako ti dagatay? Taison to ti pakalaglagi pam kada kami. Tinawid mi pa'y dagita oy kadagit ti naganak may. Kanya marami dat no jak kabalan ti agtalon. Sa tutak. Apa yung tatang? Marigata na nga umangas. Tatang! Ano tapasama ka na kayo? Tatang! Tatang, apa yung lati po po sa'yo? Eri, kasama. Nagkasangot da ito yan napasamakan. Nico, awan ka di imbagbaganakan karik-rik na. Awan mo, tante. Awan apulos ndak kamat na kanyak. Imposible mat nga awan, Alangan mat nga raw nga umidam nga dahil baga na rik-rik na anda. Hindi nakpagbalinan nga awan manaknakam na. Gaputa sikat ti awan manaknakam na, Diego. Rumbang kumasikat ti kadwa ng agtangon. Ngam saan man? Taday talagang namnam ay ti amom. Anyat pagtangtangsit mo. Makipagnanaag ka lang, ijibalay. Sige. Danugan na. Tikunam ka di ka tutupan. Gusto na. Saan kayong agapan iti ospital? Kasi lang nga rodan tinapasama ako. Agtinano kayo pa ilaeng. Kaya tiyo ka di asyak ba't ti maatake? Sorry, auntie. Pasensya kayo. Anak, ita na naitabo ng tibangkay ni tatang. Agpakpaka si akan ka atulungan ni Nico ngagtalon. Mamin ano ka di nga ibaga kajakayat tagtalon. Bayan nyo tagtalon. Tapno da sirbi na nga da ditoy. Kasi mat no isula ang ti trabaho para kada tayo. Kaya tapno mairanod tayo umit ati kaadana ditoy. Kasanukan tulaangan inton matayak patan. Ilako kamin asa nikwa tayo. Itapay laan. Ibaga kon tinapagtungtungan mi kanitatang mo idi si bibiyag pay. Kayat na nga gudwa kayo kanini ko kadagiti sa nikwami. Saan akayat ni tatang mo nga ilakom ti tawidam? Yam kiti, kukom da ti balay. Saan kayo nga agudwa? Nagasat ka talaga dahi dyan nga insan Nico. Gaputa na singpot ni Nico. Nagagat kan patyan di tatang mo nga ilalaon na ti daga at awidan na. Masansan matan ti panangyig mo kadagiti apit to dito balay. Siyempre At nga rod nagagat nga agmula. Imbag man, takayat lakta ni Nico ang makiburas ka kadagiti mula na. Wen, di nakimutan. Tamo na siya tirumbang agtawid iti dagami. Basta ka di. Sa bagay matkit di Ato tibingay mo. Medyo dakal mo da ito Wala, gabaw, tamayat ti diskitar ko. Aglablabos kan, Diego.
Pati dagiti irik ijay kamarin, asaan ko nga inlako. Tapno ka ng tayo kuma. Binawasan pa'y lang. Di ka man nagpapabasod. Awan ti amok dita. Saan kan ang makapaglibag pa'y? Binaybayan ka, nga uray taktakawon dagiti bunga timulak. Sa anak ang nagtagtagari, nga maglablabos kan. Awan pamanagnak mo kadagiti bagbagam. Sika lang nga rodon ti makipagnana dito. Sika pa ti nalastog. Tikunam ka di, Jack ammo at iburburasam kat ider-diretsyom iti dagos ni Mayla. Ita, aglibak ka pa'y? Rumbang lang Nasyak takin kuko iti daga mulmulam. Tikunam kit de, sadot ka. Tiagnam ay lang ti amom. Aguray ka Apay dinanog na ngay. Tikunam ka di ka tutupan. Ano? Di kaya gapa! Gusto! Ito'y makipagnana at tibagaan nyo. Ayan, nantay bunin. Tatagpatok ng Saan? bagan. Diego! Magsupli ka! Diego! Sana ang makaangas. Ante! Ante! Diego! Agsubli ka! Itaraytan ni Ante sa ospital! Diyak kaya't ang matuluyan gapukan ka, Diego. Mapanakon agyan iti kabsat ko nga da nurse nga anak na. Tapno matutukan dak ijay. Imbag akon kaniniko pagkudwaan nyo. Di sa nikwami iti day di tatang mo. Makamu kayon. Iti bagbagiyo. Agpat